La bonaj limozoj tenas la longdistancan rekordon inter migrobirdoj. La raraj kaj tutmonde endanĝerigitaj birdoj manĝante grasigas sin printempe en Novzelando. Ili bezonas ĉi tiun energian provizon antaŭ ol komenci sian vojaĝon ĉirkaŭ preskaŭ la tuta mondo en malgrandaj grupoj. Sciencistoj sekvas la vojon de la birdoj per poziciiloj, kiujn portas kelkaj limozoj. Meze de marto ili flugas de Novzelando al Azio. Post la halto, la birdoj pluiras al Alasko. Tie ili kovas de junio ĝis aŭgusto kaj kreskigas siajn idojn. Poste ili fermas la cirklan vojon senhalte. La limozoj bezonas semajnon por flugi reen al Novzelando. Tien kaj reen ili vojaĝas ĉirkaŭ 26 000 kilometrojn. Tio estas la plej longdistanca birda flugo.